Sakantikon ia A·chikko koboron rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Tura Don Bosco College-ni sak 10 chatro chatrirang JAM exam 2024-o name chu·sokanga. Tura Don Bosco College-ni Mathematics aro Chemistry Department-o poraienggipa sak 10 chatro chatrirang 2024 Joint Admission Test for Master, JAM porikkao name chu·sokangaha. JAM porikkako Master of Science, MSc, aro gipin Graduate Science Program-rangko mingsinggipa aro namgipa poraichakram jekai Indian Institute of Technology, IIT, Indian Institute of Science, IISc, Indian Institute of Information Technology, IIIT, aro National Institute of Technology, NIT-rango admission-ko man·na gita bilsi antion ong·atenga. JAM porikkao Mathematics Department-ni chu·sokgipa chatro chatrirangara Chibichi D Sangma, Tanabi Chikara D Sangma, Diano OS Agapi M Sangma, Ahab M Marak, Nina Nisita R Marak, Warus N Marak, Jadu Ratangba CH Marak, Kalwi T Sangma aro Chemistry Department-ni Chimik Chisa B Marak, Bismola Moya, Pona Hajong ong·a. Ia porikkao chu·sokanichi chatro chatrirang an·tangtangni bimchipaniko aro rake joton ka·aniko mesokaha. Ia chu·sokanichi uamang a·doknasan mikkimko rasongko ra·baegija uamangni college-naba rasong chaaniko ra·baha. Arunachal Pradesh-o crore-sa tangkarangko man·anio NPP bak dongja, HM Sampleang. April 4 tariko NPP-ni National President Conrad K Sangma Arunachal Pradesh-ona re·angmiting somoio unbaksa re·chapanggipa chel·chakgipa sipai dolrangko ja·rikpaanggipa Badri Rai Company-ni gari bolsaoniko crore-sa tangkarangko man·aniko NPP dolrang maming bak dongja ine jegalataha. Ia ong·a obosta Longdingo NPP dolo susaenggipana chakpana Conrad Sangmani re·angmiting somoio ong·aha. Indake police dolrangni nampate am·sandianiko dakani ja·mano garini nokgipa Badri Rai Company-ni Executive Director Harsh Vardhan Singh ong·a ine uina gita man·angaha. Unbaksana NPP dolni ku·atimgipa HM Sampleangni aganani gitade, tangkarangko man·gipa gari Chief Minister Conrad Sangma baksa re·angpagipa ong·ja ine parakataha. Chief Minister-ko gatenggipa aro ja·rikpaenggipa pilak garirangko election-ni code of conduct-ko pangchake nirike am·sandianirangko dakchengaha aro ua somoio mamung bosturangko man·jaha ineba Sampleang aganangaha. Apsan daken Kanubari check gate-o nirikianioba party-ni National President, National General Secretary-o gipin garirangko FST, SST aro police dolrang am·sandiangaha. Police-rangni garikoba dongdipate am·sandigenchimoba mamingkon man·jaha ine ua talatangaha. Ian kobor ra·timgiparangni talatchenggija parakatanisan ong·aia aro iani bidingo party-ni National President-ko bak dongataniara kakketgipa ong·ja ine Sampleang agandapangaha. East Garo Hills Do·bo PHC-ona ta·rakkale doctor-ko watatchina AHAM dol mol·molata. East Garo Hills Primary Health Center PHC-o doctor saksa maternity leave ong·ani a·selo jolo songdoenggipa manderang sana banenganiko ra·na neng·nikaniko man·enganina sakgipin doctor-ko ta·rakkale watatskachina jinmani palo AHAM Do·bo Regional Unit-ni General Secretary Windam G Momin a·jani DC-na chitiko see uiatangaha. PHC-o ka·enggipa doctor-ni chutti ra·angaonin sakgipin doctor-ko watata dongkuja aro utbea somairangonin Do·bo PHC-o sangipa doctor gri ong·enga ine Momin chitio janapataha. Iarangni a·selo rang·gittik sae ding·e sana bananiko nangmiting somairango namen neng·nikanirangko man·enga. Maina ua jolni manderangkona noksikrangko songdonggipa ong·e Williamnagar Civil Hospital-na re·angna gita namen sel·bea ineba Momin janapataha. Indakgipa obostarangko songdongenggipa manderangni chagrongenganina ua PHC-o dongkamgipa doctor-ko ta·rakkale watatpachina AHAM dol mol·molataha. Assamo me·a aro me·chik bi·sani manggisirangko bolo dingdee dongako nika. Assam a·dokni Cachar a·jao me·a aro me·chik bi·sa sakgnini manggisirangko bolo dingdee dongako on·aha. Police-rangni uiatani gitade ia me·a aro me·chik bi·sarang an·tangtangko so·ote siahakon ine chanchichipenga, indiba iani bidingo talbate ma·sina am·sandianirangko dakna a·bachengataha. Manggisirangko Sukrobar pringo Chotu Dud Patil Part 2 sambao donggipa buringoniko songni manderang nikchengeaha aro ja·mano police-rangna kobor on·ataha. Police-rangni uiatani gitade ia me·a aro me·chik bi·sa sakgnian bilsi 14 mangsan ong·kuengachim aro uamang sakgnian apsan gittimonin ong·achim. Ia me·a aro me·chik bi·sa Birsibal attamonin gimahachim, indiba iani bidingo darangba police-rangna uiatjaha ineba police-rang parakataha. Indake ong·engon ia bi·sa sakgnini manggisiko postmortem ka·na gita Silchar Medical College and Hospital-ona watataha. Bilsi 2024-osa NPP Shillongo MP candidate-ko on·chenga Conrad Sangma. A·dokni skotong Minister aro NPP National President Pa Conrad K Sangma, Shillongni MP candidate Ma Ampareen Lyngdohna campaign ka·ani somoio ian skanggipa changna Shillongo NPP party-ni gita MP candidate-ko susaatenga ine aganaha. Iana skang changsaba susakuja ine aganaha. NPP party-ko 2012 bilsio Pa PA Sangma sagi bikotilaha ineba aganaha. Ia chango NPP party namen experience ong·gipa minister, changbonga MLA ong·pilgipa Ma Ampareen Lyngdohko Shillong songjinmao MP-na susaatenga ine aganaha. NPP party-na chakpaaniko on·chinaba aganangaha. Pa Conrad K Sangma politics-ode kaketkosa aganbo. A·dokni skotong Minister Dr. Conrad Sangma, Ma Ampareen Lyngdohna campaign ka·ani somoio politics-ode kaketkosa aganbo ine aganaha. Unosa manderang nang·o ka·donggen aro seoktaitaigen ine aganangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.